Ipusin tayo ita! Awan ti ibati tayo uray na isa! Ipusan tayo ti piagda! Tinapalabas. Inkedeng ni Kuliko asabali ti pagnaan da arumaot ijay sinamar. Gaputa kanayon da ida amaunaan. Imbaw na nga roda kliw nga agsapol da iti mabalinda pagnaan. Nurumaot da ijay sinamar. Nagtungpal met da kliw. Ngem awan tinakita da amabalinda pagnaan. Malaksid iti karayan dakkel. Ken ijay nagbeddengan. Gapu iti dayta. Nakuna ni Kuliko ang magnadalaangan iti sabali a lugar, tapno makastrek da iti sinamar. Iti met sabali a bangir, napanunot met nila kay bangsalan da ita abanag, iso asimmalog met nilinaya manipod iti bantay, tapno kasarita na ni Manayon. Kabayatan na, iti panagsarita da siyampaken Manayon, nakuna ni Manayon at tapno awan ti madangran, mapanlangan makisarita ken ni Kuliko, tasardengan dan ti sinamar. Ket no nasken nga agparintumeng iti sango ni Kuliko, aramiden na. Iti panagsarita met da bakit damay ken gunday, kastamet ti adda iti panunot ni gunday, akayat na met akasarita ni Kuliko. Ket no kasapulan nga agparintumeng iti sango ni Kuliko, aramiden na. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Kalaleng! Kaya't ko akasarita ni Kuliko, ina. Mapanag iti sa buday kat kasarita. Anya, no kasapulan nga parinto mga kitisaon, aramida. Anya, tinapatag. Sardengan lang ti sinamar. Kantap no awan ko man ti asino man amasugatan pa'y. Iti man sinamar, wano sagoday. Kasta ti aramidam, ingka kasarita ni Kuliko. Wan ina. Amom ka di ti sasawam, kunday. Amok ina. Napanunot mo ka di anapaggad ti kasta nga aramidam. Wan ina. Kunday. Ngamnas kan ama atibak ni Kuliko iti kastang aramid na. Saan, kunday? Di ka kumamapmapan ijay sagutay. Taamangan no dangran na ka ni Kuliko. Nunas kan nga agrangat kami kan ni Kuliko. Aramidak. Anya? No siyak to ti matay. Awan ti mabalin. Ngam no ison to ti matay. Siyak ti mangituloy iti panagturay na iti saguday. Anya? On ina. Kasta ti planok. Agdandan agak iti kasta asasawang balasang ko. Akas laadda ka ba ilamkin ni Kuligo? Makigasang gasa tag ina. No dakas ti pagbanagag. Da kayon ti makaam mo iti anak ko. Anya? Isa ganaak anaimbag ti ipapan ko ijay saguday. Kasta ti ko na ni Uncle Bangsalan, manong Manayon. Iso asim malugak tay bagak day taken ka. Wen, Linaya. Napagsaritaan mi matkin ni siyampak dayta. Manong, Isuanas ken akitaan mi ti amin amabalin a pagnanda. Ket nasken a maaladan. Manong, Dayta ti ununaen mi nga ramidan. Isuan na paninumong ni siyampak dagiti man nakigubat. Tay kamakam mi ti agalad. sige nga rod, Manong. Kasta ti aramida nyo. No kasapulan at tumulong aramida. Ha? Wan, siya kun ti umay agluto iti kanan nyo agtrabaho. Anya? Ngam, amangan no napagad. Saan abali kanya, taamok asalak niban ti bagik. Iso sa anak kun nga agsubli di bantay, tatulungan kayo. Manlugak, Pangulo! Nakadalong tamutlayan, dito'y tuktuk, to'y katayagan na banday, dito'y saguday. Ay, Uwanak, Leo. matanawagan tati saguday, Pangulo! Ita mitiday dya bandak, Leo. Iti amyanan. Apay, Pangulo!
Iti bangir dayta banda. Sa bali a lugar dayta. Ket dita tayo amagna. Anya? Ket no nagadayo mat day ta lugar, Pangulo. Ken di tayo amo ti pagturturungan tayo dita. Sakit, naglawa pa iti karayan dita. Nalawlawa pa ingam karayan dakkel. Di kan kumontra akliw. Ipakpakitam laeng ti kinasadot mo. Pangulo, Wano saan? Di talaod. Iti karayan dakkel. Mabalin tayo asurutan dayta a karayan. Aging ga makakita tayo iti mabalin tayo apagnaan nga umunag iti sinamar. sige Pangulo, makaamu ka. Sumursuro taklatan iti kayat mo. Masayat. Hala. Kitaan ta na imbag. Noan niya ti pagsayaatan na. Dito'y agpaamyanan, Pangulo. Dito'y ti may sapay nga aladan tayo. Wen, Siyampak. Kastamat kan iti laod. Amangan no ikarigatan dati kumalay at ijay natayag abato. Manipod iti karayan. Tapno makastrek da dito'y sinamar. Ijay lang mati mabalinda apagnaan. No bilang lang, Pangulo. Mungkit di. Sanda basta makakalay at itinatayag abato. Pudno dayta. Iso anasken niya aladan tayo amin. No nasken niya garamid tayo iti panabong. Aramidin tayo. Wen, Pangulo. Agsigurado tayon. Ala. Mapantay ti daya, Siyampak. Kitain ta ti mabalin ang maaladan ijay. Wen, Pangulo. At na mainom dito'y anasakdo. Uminom kayo. Amangan numawaw kayon. Linaya, amangan no madanagan da angkel bang salangken ka. Gaputa di da kan maore a sumangat. Sana bale, tawan mo ti dakas anapasama kanyak, Manong. Ay, saan analaka ti agalan? Linaya, adu tinasken niya aladan eh. Malpasyon tulat ta. Amok anarigat, Manong. Ngamnas kan nga aramidan nyo. Ay, Iti day ta pa nagsanaan mo iti naunag. Kasla kayat mo ti sumuko. Linaya, Namurumbang asika ti mang patibker iti pakinakam dagiti kakadwang. Saan ka kumaamaup-upay, Manong? Linaya. Aramidem ket diti may parban. Gaputa si dadaan dagiti kakadwam at tumulong ken ka. Nangrunong ka da kami a pamilyam. Da kami ti kang runaan at tumulong ken ka. Kastamot ken dagunday. Agyaman na kiti pamatibker mo, ading ko. Manong, Aramidag ti amin. Para iti pagsayaatan tayo at tagasinamar. ket adda kami para ken ka. Siyampak, makitak tirigat tayo nga galan. Ngam, kaslasaan ang mabambanog dagiti kakatwa. Udlut ako nam, Pangulo. Iso aday tati may sapay anang pakirad kanya. Wen, Pangulo. Ket urayan niya pa iti pakaupayam no daduma. Agbalin kalat ako maanatibker. Wen, Siyampak, gapo kada kayo. Agbalinak anatibkar. Tinasken ita. Masalakniban tayo ti lugar tayo. Ket agtitinulong tayo nga galan. Wen, Pangulo. Ala Siyampak, agbunagtan iti kayo. Tapno yalad dagiti kakatwa. Wen, Pangulo. Harap ti umas, Pangulo. Minum ta, bayatan ti panaginudo ta. Unakliw. Agas ti bannog. Mayata. Mayat, Pangulo. Nabannuga kasi mang atken si Malog iji bantay. Kasano? Nagtayag abanta di inulit ta, Pangulo. Huwan nga rod. Angam sa nabali. Ta nakakita tayo ti rumbang apagnaan tayo asumrat iti sinamar. Un, Pangulo. Inton bigat, mapantay ti lugar iti amyanan. Takitaan ta, no at dati mabalin tayo apagnaan. Un, Pangulo. Matungpal. Ket numayat, ijay tayon to amagna. Un, Pangulo. Ala, akliw, bukbukan pa'y man titasa. Rabiin. Ngumawan pa'y laang ni Linaya tatabang salan. Un nga raw, kunday. Adda nga tada ka sa napasama kan kwa na. Panagkunak awan. Ngam apay nga rod arabiin katawan pa'y. Wano, adda nga ta saan anasaya at anapasama kadamanayon.
Awan mat siguro. Madanagan nagtatabang salan. Anya nga ta tinapasamak kadakwada. No di tayo mapasangpat ni Linaya ita arabi eh. Sumalugak inton parbangon, tata. Nakaturugan ni Manong dita kalapaw. Wen, Linaya, Sika, saan ka kadipay amapan maturog? saan pa'y? Ngam nabambanog ka. Sa nabali. Tas ikamot ti kasarsaritak, Linaya. Mapunas ti bannog ko. Si kakit dimot, ang awan nakpay. Numakit-kitak ti panagis-isam mo. Mabangbang aranak, Linaya. Anya? Oh, kasta. Mabangbang aranak na makit-kitak nga umis-isam ka. Kas ka lamang lukloko, siyampak. Sana ka mang lukluko, Linaya. Alakit din. Umunag kan dita kalapaw nga ayan ni Manong Manayon. Tamaturog kamutan. Ngamin, amok akas taunay abannog mo. Gapo iti panagal-alad yo. Sige, itulod ka pa'y di takalapaw mo, Linaya. Kalpasan ti pandangan ta Akliw. Mapantay ti lugar iti amyanan. Wen, Pangulo! Nas ka na masapat ah. Tapno adu ti maramidan ta. Wen, Pangulo! Akliw, Pangulo! dengdenggem ka diti bagbagat. Wen, Pangulo! Masurunak amang kita ka. Wen, Pangulo! Mauawatam ka diti bagbagak, ha? Wen, Pangulo! Akliw! Pangulo! Nagalasan ti ugalim. Diyak pa'y nakarugrugi amangan. Ngem inipos mong timakan. Munak no di mo kaya, Pangulo. Ihwa ka nagkumaaminan. Ala, ingka pa agluto. Takurang day ta indasar mo. Si Malugak. Gaputa madanagan na kanilinaya, Manayon. Ha? Saan ka arumbang asimmalog, Gunday? Imulong aklang kadamanong. No kasta nga rod, tumulong akmat. Anya? Ngam, Gunday, saan ka nairuam itirigat? Iso abaybay anak, tasyak ti tumulong. Anya saan ana irwam itirigat nga ibagbagam ni Naya? Kabaulak ti tumulong kada kayo. Sige, awan parikot iti dayta. Agtinulong kayo nga rod niya agluto ka nagsakto. Wan, Manayon. Sige nga Rod, nasaya at matapno na dardaras ti trabaho. Agi dasartan, Gunday. Tapno makapanganan dagiti mapanagalan. Di kan sumanao. Pangulo! Tatatikit kita ang dagiti padata nakalugan iti dayto ya jeep. Di naman matlaw mo. Dayta babae iti sangon, Pangulo. Kaslakos ko silapan na ka. Sumardeng ka man. Sumanapo ka. Isu akas ta akit kitaan na ta. Gaputa sumanao ka. Kita ang Pangulo. At kiram-kiram pa iti matana. Sumardeng kan kunak ni. Pangulo. Kasla dawat-watit na dayta babae. Ha? Kita ama. Kiday-kidayan na kabay. Anya? Kidayak mo't para kang ka, Pangulo. Anya? Babae. Apa yan, nagalas ka? Che! Ha? Kunamlan gwapo ka! Che! Che, kunana, Pangulo. Para! Ituya ko! Ni, ako sila pa'y lang. Agkabkabusis kayo, Akliw. Aging pipintas. Ala, dito'y tamad-tan, Akliw. Para. Dito'y kami matan. Dino tinapanan di babae nga aging pipintas sa dimsag. Iti di Pangulo. Ay, tsaka mo. Tuladan na ti panagsaw. Masurulak. Kita amkit din, no ayan ang timabalin na pagnaan, Akliw. Wan, Pangulo. Naguray ka. At dala kay amasabat ta. Agda magakman kang kuana. Sa dino ti papanan nyo. Apulakay. Adda ka di amom apagnaan amapan ije sinamar. Sinamar. Wen, apulakay. Ay, sana dito iti pagnaan nyo. Ijay kabisira. Awan ka di timabalin na pagnaan dito'y amyanan amapan ije sinamar. Ada. Narigat ti magna ijay. Ken saan adalan da ijay. Mabalin ka di nga isurom, apulakay. Sana ka nagbidot, Pangulo. Naglawa da ito'y akarayan. Nalawlawang ang karayan dakkel.
Balasiwan nyo daytoy nalawa karayan. Tapno makadanon kayo iti dayjay abantay anatayag. Napnapan ka ka din ije sinamar, Apo Lakay. Saan? Nangag ko dayta na lugar. Ket iti dayta likod dayta abantay ti pakasarakan. Kasta ka di. No kasta, Apo Lakay. Magna kami ti dayta naglawa karayan. Awan ka din ti sabali adalan. Malaksid iti dayta akarayan. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Gagayem, ti uliwayan adenggen, ti tuloy, ti nobela tayo a napaulwan. Kalaleng! Pinapalabas. Saanen a nagsublipay ni Linaya ije bantay. Gaputati mulong kada manayon iti trabaho. Isu tinagluto ken nagsakdo iti danom nga inumen dagiti agalad. Kabigatan na. Simalog ni Gunday manipod ije bantay nga ayanda. Tapno innaamwen tinapasamak ken ni Linaya. Ket dita, ingked nan atulungan nan ni Linaya iti panagluto ken panagsakdo na. Kabayatan na. Simang at dakliw ken kulikpo iti katayagan a bantay ijay saguday. Tapno tannawagan da ti mabalin a pagnaanda amapan ijay sinamar. Ingkeddeng ni kulikpo a magnada iti amyanan. Napandangarod iti maysa lugar iti amyanan. Adda nakasarita da alakay anang isuro kadakwada iti mabalinda a pagnaan. Itagagayem. Denggan nyo tituloy, tinobela tayo anapaulwan. Kalaleng! Basta, dito'y ti pagnaan mi nga agpasinamar, Apo Lakay. Awan ka din ti sabali a pagnaan. Awanan! Nalakalang dayta balasiwon tayo akliw. Mangaramid tayo iti bangka apagluganan tayo. Una, Pangulo. Kitahang ti bantay, Pangulo. Nagpuskol ti kayo. Nakasamsa mag-unay. Akaslawan na pulos tinapnapan di ta katao. Tapno mangayo. Gusto takunam. Awan ti ore sino man ngay madakiti dayta bantay. Tapay, Apo Lakay. Kaputa mabuting ta sino man ataga dito'y amapandita. Itian niya agapo. Nagaduti buhaya iti daytoy akarayan. Ha? Buaya? Wen, pagapapunan ti buhaya dayta akarayan. Nakabutbutang, Pangulo. Adan nang ipatas nga agbangka. Tapno bumalasiw ama pandita abantay. Ngem, saan anang paligay? Kaputa ado abuhaya tinangkamat kenkwana. Apay nga rod adi mo impagaday ta adagos. Tinuyog kayo dito'y tapno makita yo. Pangulo! Kitahan, Dayjay! Buhaya, Pangulo! Buaya nga agpaiso. Ay, Intan, Pangulo! hintayaw, abangan no may dito dayta buhaya. Buaya nga agpaiso. Kat saan lang nga may isa? Adu dagayam. Higas! Anya ti pakakumikuman yo. Nagalalad kami. Haladan mi ti mabali na pagnan, dagiti kabusor. Iti amyanan, ken iti daya. Nukas tangarod. Parwaran dat ito'y tatumulungak. Isupa iti may tulong ko. Anya? Kay baga kinimanayon, tatumulungak. Sigurado adi na kayat. Kaputawan, ti panagtalak na kam ka. Ngamin, ang mga nudakas mo nun, ti panggap mo. Saan? Kay baga kinimanayon. Takayat ko ang makasarita. Saanan? Agyan kalatan dita pagbaludan. Ingkan na yaban ni Manayon, Kigas. Iso, ti kasarita. Saan ang mabalin amarok atan ka dita, Akir? Agyan ka dita pagbalutan. Kayat ko ti tumulong. Saanen? Si babasol ka iti sinamar. Iso nga agtalinaad ka dita na kay baludan. Anya? Nangag mo timbaga. Ken saan ka kumanya agaramid pa iti sa bali a basol mo, Akir?
Tanukas tataramidam. Saan kon amalapdan dagiti tao amang dusagan ka? Ha? No dakas ti planom, lipatem laingan. Ta sigurado apakatayam dayta. Awan ka din ti sabali apagnaan, apo lakay. Ay, awanan. Dayday laeng ti mabalin apagnaan. Ket uray pa'y surutem ti karayan. Agdalatan na rungsot abuaya. Nakabutbutang matgayam dito'y. Apo lakay. Ay, uwan Isu nga awan ti asino man amapmapan iti dayday akarayan. Kabalan mi aparmaken dagiti buaya. Ay, ad-adda nga umaduda no kas tataramidan yaw. Ha? Sige, intayon. Umadayo tayon ditoy. Tamangan no addakit di mat buaya ang nakasurot kadatayaw. Tanuitan, Pangulo. Agsublita ka din, iti kabisera. Wen, Awan mo ti mabalin tayo apagnan, dito'y amyanan. marigat no balasiwan tayo tinalawa akarayan. Amang ano adu abwaya ti masalaw tayo. Mabutangak, Pangulo. Sa nabalin akliw, mangkita tayo ti sabali pa'y amabalin tayo apagnaan. Sa dino nga'y, Pangulo. Iti kadidaya. Wen, Una, tawan mo ti mabalin tayo apagnan, iti laod. sige, mapantay jay daya. Sige, Pangulo. Siyampak, nabit ti trabaho. Kaputa nagtitinulong tayo. Wen, Pangulo. Maragsakan na. Kaputa adun tinalpas tayo. Itilangan daya ti sumaruno nga aladan tayo, Pangulo. Wen, siyampak. Ato iti danom, manayon, siyampa. Uminom kayo pa'y manong. Siyampa, nalamiis ti sinakdumi iti ubbog. Agyaman kami, Linaya. Gunday. Agyaman kami. Manayon, mabalin ka di amapanag iti ayan dagiti kabalyo? Kayat ko laang ti agkabalyo, nga oray iti apagbiitlaan. Anya? Agsubli ak mitla dagos. Kuyogan kan, Gunday. Sana bale, tanakalututan. Day talamang isaganan inton aldaw. Agyaman nak linaya. Sige, mapan kayo. Ngam di kay agbayag. Wan manayon. Nagpipintas dagiti kabalyo ditoy. Pudno day ta. Linaya, among ka diti agkabalyo? Apo ka? Ngam sa anak na eksperto. Kastagayan. Kung ti taga-gwardya, mabalinta ka no ti agsakay. O sige. Saggay sata iti kabalyo, linaya. Amang ano matnagak. Saan? Ta saan tamat apatarayan? Papagnaan talaan ti kabalyo ta. O sige, Gunday. Saggay sa tangarod iti kabalyo. O anya, mawaw kayo ka din? Adadanong asinakdomi ka ni linaya. Kakadwa! Agina na kayo, biit! Uminom kayo pa iti danom! O anya, kumusta ti pa nagkabalyo yo? Insurok ni linaya, manayon. Kasta ka di. Itaman pa ang nalagip mo ti mapanagkabalyo. Kailiw ko ngamin. Kat ko na ti gwardya, iti anyaman nga oras akayat ko ti agkabalyo, mapanak na ta iti rancho. Wala. Awan mo ti mabalin tayo apagnan, dito'y daya, Pangulo. Kaputa adayo kanumot di sinamar, manipod dito'y. Agasong ngay, tas nga pulo abantay. Sakbay makapantayo di sinamar. Adayo unay. Un nga rod. Ala, agsublitan ni sa guday. Nabanugak iti husto, Pangulo. Di ka reklamo. Agsublitan ije sa guday. Uwan, Pangulo. Inton bigat. Malpasin ti panagalag tayo, Siyampak. Wen, Pangulo. Nagpiit ti pa nagtrabaho yo. Ado kayo ngamin, kan nagpartak nga agunay dagiti kakadwayo. Pudnot ako nam, Gunday. Kat inton bigat. Namnamaag ka malpas amin na trabaho. Sigurado day ta, Pangulo. Da kami lata ti agluto kan sumakdo iti inuman nyo. Parbangon pa'y laan, irugimin ti agluto. Tapno apag isunto iti aldaw na mangan kayo. Agyaman kami, Linaya. Gunday. Naimbaglakit din tadda kayo. Ngam kasi kayo akanayo na mabambanog. Awan anyaman na mabannog kami. Gaputa para iti pagsayaatan tayo amin. Pwede nyo dayta, taoray siya. Si dada anak ang makitinnolong. Anya ti pampanunutan dito nga gininundaw, Gunday. Manayon. Madiddiday ka. Kaili mo ka dito anak mo.
Mabalin mo ti sumangkat intong bigat. Itulod kan to. Saan aday tati pakalidayak manayon? Tati anak ko, amok nga aday tinatalgad a kasasaad. Gaputa saan abaybayan ni Ina Damay. Anya nga ron ti pakalidayan. Maladingit anak unay. Nakalatladingit. Kuntay. No kumata saan agamrod ni Kuliko. No kumata na saya at Pangulo. Naragsak tayo kumaamin. Kuntay. Amok akadagito agundaway. Agplan-plano dan. No anya ti rumbang nga aramidan da. Saan dantong agbaligi? Gaputan nakabantay dagiti man nakigubat itaglawlaw ti sinamar. Manayon. Ket no rumaot da, maunaan mi ita. Dahil tati pagladingitak, manayon. Gaputa sigurado. Aduman ti masugatan kadagiti tagasagoday. Ngam saan kayo akagora? Saan kayo ang mababalaw? Tanaskan mat aprotektaran nyo ti bagiyo. Kan ti sinamar. Kat awan ti sabali ang mababalaw. No di ni Kuliko. Kuntay. Ar-aramidan nyo lang ti maiparpang. Tapno masalakniban nyo ti sinamar. Awan ti mabalin mi. Gaputa isuda ti rumaot. Saan ata kami? Isuday tati pagladingitak manayon. Gaputa natangkan lata ti puso ni Kuliko. Kuntay. Kat no kaskasano. Andon tumanan ti masugatan alalaki ti sakuday. No di ba'y kat mapasagdan to amin. Day tati paglidayak unay. Manayon. Seryoso ti panagsarsarita da manong manayon kan Gunday, Siyampak. Bungarod, iswa dito itapay lang. Buybuyaan tapay dagiti bituan sa dilangit. Agsina tanto, inton malpas dang agsarita. Buwan Malidliday ni Gunday. Kat amuklatan ti makagapo. Ti asawa na. nagdakas ngamin ti asawa na. Wan nga ron. Amum ka di linaya. Ngay ti panagsabat manen ti dalanda. Marik na ni Pangulo Manayon, nga gayat latakin ni Gunday. Maawatak dayta, Siyampak. Gaputa sigud mo't nga gayan ayat da. Dayta laeng, tasaan nga isuda ti kagasa. Wen nga rod. Isu nga ita, agtinulong dalatan para iti pagsayaatan ti tunggal maysa. Ay, saan damot ang mabalin nga isubli ti sigud nga ayan ayat da. Kaputa damot asawa ni Gunday. Pudno dayta, Siyampak. Ngimkit di, madlaw nga ayatan dalata ti tunggal maysa. Wan, pudno dayta. Iti panagkunam linaya. Dumteng nga ta ti Gundaway nga agsinubyanda. Anakliw, kasta ti plano. Agsaba tayo, Pangulo. Nasken aday tay igam amang gudas kadakwada ti aramaten tayo. Iti kasta, sigurado amapasag da. Pangulo. Umuna dagiti man nakiguba. Ket agyanta iti udi. Ha? Wen, iti kasta, santa amaan anuno bilang lang. Wan Pangulo. Iso anasken adagiti natadem nga igam ti aramaten tayo. Ken nasken analagda dagiti kalasag tayo. Wan Pangulo. Ket inton bigat, nasken nga agsanay tayo. Wan Pangulo. Ala, maturog tan akliw. Gaputa na banugak unay. Siririin ka pa'y lagayam. Palpaliiwan ka. Saan na ka makatorog? Pampanunutag dagiti nakakaasi alalaki ti saguday. Gunday,
Kasla makitkitak dagiti langada ang masugatan. Inton rumaut da. Awan ti mabalin tayo, Kunday. Basol da matlaan, no bilang ta masugatan da. Wanyarod. Kat saan ang maiparbang dayta? No kumangamin ta isardenggan ti rumaot, di awan ko mati oray asino man amadangran. Saan arumbeng ang mairaman da iti kinadakas ni Kuligo? Tamok. Agtungtung paldalaan. Gaputa mabutang da iti pangulo da. Gunday, Kat no pampanunutak dayta. Ad-adda asom kan tigurak kan ni Kuligo. Ad-adda nga umapapoy tigurak kan ni Kuana. Gunday, Kat no addala ko mamabalin ko. Lapdak ti irarawt da. Kat no adda ko mamapasag. Awan sabali. No di ni Kuligo. At nga tamaramidan ni Gunday, tapno saanen arauten ti saguday ti sinamar. Gagayem, di uliwayan adenggen, ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. Kalaleng!